Aji bi mohan sob pra sabole video ekta enaka loi kena ahi ase. Video nasa agete ajikali ekdam social media te viral hua video clip ekta mohan sob pra first te sai lo. কি ধমকি দি আছে? কি ধমকি দি আছে? কি আছে আপুনি? কাম আছে? কাম আছে? Etia moi pra dekhai dia video clip to sob manu pra dikhi thakibo kona akha ekta ase. Etu opor te moi kotha ekta duita kobole mon jai ase. Etia moi pra dekhai dia video te kuntu galti thakise moi kobo napare. Hoile bi moi pra hudibole mon hua tu hoile etu kot te hoise? Etu ekta ase. Etu kot te hoise? Dusra jaga te hua laga na Nagaland te hua laga ase? Judi Nagaland te hoise koile, kile hobole dise? Ki nimite enaka hoi ase? Etu kobo mon jai ase. Mohan pra pala janwar khan, nohole dusra jungle te thaka janwar khan bi niju laga territory opor te tahan boss kura ekta thake. Kiman takot hoile bi, kiman powerful thakile bi, dusra jaga te, nohole dusra territory te jaise koile tahan takot nathaka nishina act kura. Aro tahan boss kuribole napara ekta mohan animal laga kingdom te mohan study kuribo pare. Etu laga same instinct tu manu bi ase. Etu nai nokobi, manu sob ke ase etu. Niju laga town city te beraise koile tu mohan ekta mon aram, mon dangor pra berai. Dusra town city te beraile mohan ke poisa khan bi thabo pare, hoile bi mohan mon chutu, parile bi napara nishina, takot hoile bi takot nathaka nishina, khushi khushi kotha kobo koile bi ekta napara nishina, mohan etu ekta instinct ahe. Mohan bi ekta animal ase. Etu nimite etu territorial power tu mohan ke bi ase. To, etu video sa piche te moi agete koa nishina kun right ase, kun wrong ase kobo napare. Hoile bi ena to kile hobole dise mohan laga jaga te? Kile enaka hobole dise? Ekta local manu ke non local manu pra public place te tani kena na bhal pra koa bi nohoi, tani tani kena olai kena enaka dhamki dia dikhi kena no moi bishi sorom bi lagise aru asurit bi lage. Enaka kile hoi ase? Kun pra non locals khan ke enaka kuribole freedom di ase? Naga manu khan, mohan tu hosa bi ki hoi ase? Aji bi moi galti ase kobi. Enaka koa pra moi galti ase kobi aji bi. Enaka nohoi. Moi ke incident ekbar enaka hoise. Moi etu time te school life te thakise. Ekta Assam jaga te ase, moi naam tu mention nokuribo, jaga laga naam tu. Tate moi jai kena, etu time te moi ekla thakise. Ekta dukan te moi chapal ekta ke saise. To chapal tu moi iman pasand napa pra, moi tu nalobo koina koise. To etu malik pra saise saise lobo lage koina force kurise moike. Aro dusra, tai laga osor thaka dukan malik khan pra bi koi ase, lobo lage. Saise saise etu tu lobo lage. Ekta tu ki nohoile bi loi jabo lage. Enaka force kurise to. Moi tu khusa bishi olaise. Aya, moi laga jaga hoina paile kiman bhal na. Hoile bi manu laga jaga ase. Moi kiman khusa uthile bi nohobo. Moi kiman right hoile bi moi ke support kuribole nai. Etu jani jani kena moi bishi pasand napaile bi etu chapal tu moi kini kena ja. Etu ekta ase na. Mohan pra dusra jaga te jai kena ena kuribo paribo? Naparibo mohan. Ki dia bi naparibo. Mohan ke poisa toka thakile bi, kiman takot thakile bi, dusra jaga te jaise koile to, dusra laga territory te jaise koile to, mohan ekta bhoi laga fear hua na, mon chutu hoi ja ekta thake. Etu nishina enaka non locals manu khan Nagaland te enaka kile nai? Aji nohoi de, even life attempt kura bi jua jua news te bishi huni thakise. Enaka kile hoi ase? Naga manu khan kile non locals manu khan ke enaka boss kuribole, moikhan nishina kotha kobole, moikhan nishina act kuribole, moikhan nishina photani dekhabole kile di ase? Kun pra kuri ase etu? Moi laga bhabana ekta eneka ase. Ek din te non locals manu khan ke Khali Dimapur te koa nohoi, Dimapur nohoile Kohima te koa nohoi, sob jaga te Nagaland laga district khan ke, specially headquarter te, non-locals khan ke tuhan nolabi aji, dukan bi nokhuli kena bon kuri kena ek din enaka sabole mon jai ase. Dukan bi kun wala bisi laga ase, non-locals manu khan laga na locals manu khan laga, population bi kun bisi wala ase na, enaka test kurise koile toh town city te kun bi nathakibo, dukan khan bi nokhulibo. Sabi, enaka hobole ase, enaka kuri dise koile toh. Tu non-locals manu khan pra takhan enaka Nagaland te privilege ekta pai kena kamai ase. Kamai kena niju jaga te ghor bonai ase. Bacha khan ke etu kama pra education di ase. Tu takhan enaka privilege pa ke olta khushi pai kena malik khan pra ki koi enaka mani kena thaka lak tu hoile. Hoile bi, I'm not saying that we should tahan ke khushi khushi treat kuribole laga kotha koa nohoi de. Enaka tahan pra bi mohan ke ekta hisab thakile kiman bhal. Na, public place te tani kena hala chira kura tu hoile, etu apna khan ke khushi napai napai? That shows we are not unity, Naga manu khan. Manu khan advantage loi ase. Mohan unity noha dikhi kena. Dusra jaga te ena hobi toh, local manu mohan pra dusra jaga te enaka kuribi toh, mohan ke andas te galti nohoile blame kuri na mohan ke maru thaka ase. Naga manu khan polaise mohan. Na, enaka howa time te ki hoise koina ekjon bi koise, koa nai toh. Video te dikha hisab te koa nai toh. That means we are not united. Aro dusra manu khan ke mohan andas te ki kuribole mon ase, kuribi koi kena enaka rakha pra tahan advantage loi ase. Moi non-locals manu khan ke andas te treat kuribi, harass kuribi koa laga nohoi de. Hoile bi akiri koa nishina, ekta mohan sob ke thaka instinct hi kobo. Territorial power na, etu tu ekta tu maintain kuribo lage toh. Etu tu maintain kuribo lage toh, sob manu. Mohan bi maintain kuribo dusra jaga te jaile. Aro tahan bi maintain kuribo lage dusra jaga te ahile. Ekta kahani enaka koi dibo. Ekta bosti te chokra duita moonlit night te rasta te berai kena thaka time te ekta chokra pra tu moon ke point kuri na, "Etu tu moonlight ase," ena koise. Ekta pra tu, "Etu tu sun ase," koina tahan, taijun jhagara kuri thakise. To taijun ekjun ekjun ke hat kinaka nachuli kena jhagara kuri thaka time te ekta stranger berai kena ahise. Taijun pra etu stranger ko rokhaise. Rokhai kena, "Etu tu moon na sun ase kobi toh?" Enaka huda time te stranger toh hoile moon koile bi sun koa manu pra maribo taike. Sun koile bi moon ase koa manu pra taike maribo. Etu jani kena tai pra, "Aya, moi bi first time dikhi ase. Mohan laga jaga te etu tu nai nai. Moi bi aji dikhi ase," koina berai ja nishina. Non-locals manu khan bi niju laga territory nohoi kena dusra territory te ahile na, enaka fight tu pick nukuribole ekta maintain kurile bhal. Na, tui galti noha kile galti ase koina accept kuribi koa nohoi. Hoile bi dusra jaga te boha time te mohan ekta respect tu thakile bhal. Agi tu koa nishina, malik hua pra tu hoile nokobole jaga te bi koi dise pare, olop photani pra. Nohoile nokuru thaka bi kuri kena thakibo pare. Hoile bi bhal pra discuss kuri kena, enaka kile koi kena koa lak tu hoile, public place te ekdam sorom te enaka tani tani ena loi ja tu hoile, moi hisab te etu tu right nai. Etu bishi galti kam ekta ase na. Kun galti ase, kun right ase, moi kobo napare, hoile bi agi te koa nishina, enaka ekta hisab nokura tu hoile right nai koina. Aji laga video pra, ajikali bishi viral hua video opor te moi laga bhabana ekta duita share kuri di ase. Viewers khan, apna khan bi ki laga bhabana ase, comment section te koi dibole request kora janai di ase. Thank you everyone for watching my video.